Ngalamat. Wah, langsung adus. Wah, beruh nggih. Awas sampe dulu kowe. Kowe kena video enggak aku? Ya. Ya. Ini madu gonyo bala nek wani. Orang itu tuh. Lolo pakai apung inyong kewan. Malah harus ngapel lah. Ayo semacam yang ngomong tengah gitu enggak. Pokoknya langsung beli ibu-ibu. Tengah jalan. ayo mau ngutang kemana? Pedot itu ini sih. Ya orang mancing bae yang kudu. Pasti iki. Ora situ. Dan ya.
Nanya kakangane pancen Kak, pancen ngisi kakangane pancen. Kayak temenanan ya wis. Juga-juga kenjal. Apa kasih video balik ye. Saya foto ae. Nah, gerong wis lebar lah. Citaan. Pancen. Ini masa ora liya kok. Engko oleh kok. Oleh pirikane. Tinggal nalar enak ye. Yes, bismillahirrahmanirrahim. Tinggal nalar ye. Bola. Nalarin. Pada orang. Nyamar ah. Pinter banget. Ya kemana kan temenan oleh opo ora sabar yo. Sabar ya, Bos. Cici gurung lene putri kasih teh ora nggo. Gurung ah. Ya Mas remes wae remes. Tinggal ngopi Pak Donge. Balik. Yang barang, Bu. Saya tak buatin. Bu, kok jual siji, Pak, Bu? Ya. Pangkat sih, Bu. Thank you.
kon. Aku gawat. Dasar ini. Ayam lagi. Orang ngopi yang ini ya. Ya kono. Zaman loh. Ngopi ditunggu ini ya. Mulai jamnya ada orang. Kemarin oleh Ewon Pak Suji ya. Kur ngejake tukang teh. Ah. Sebenarnya bilangnya bilang kayaknya itu sudah diturun. Dulu nih, mau pakai apa nih? Gampang nih. Gue apa? Cuma ngopi berarti ngopi gitu. Kopi karo susu campur. Hah? Kopi wis mari pesen. Oh. Ya golongan nyong. Wis oleh. Kopi. Oh. Kok nek gimana yo teri gorengan iki. Iya, wis. Yo kita gorengan iki. Ireng.
Gus, ya lagi naik patik, Gus. Bisa nyong. Ada nih. Kena dipeles sih, Lek. Hah? Ini kok. Iya. Boleh sih, Lek, nak Lek. Boleh. Juga. Tidak ada tanggal baik lainnya untuk waktu yang lama. Benar, iya benar sekali. Waktu yang lama. Jadi Bu Smita, kita setuju dengan tanggal ini. Aku akan bicara dengan keluarga dulu dan nanti akan mengabari.
bulan itu menurutku waktu yang terlalu lama, tapi bukankah ini terlalu awal? Ini kurang dari sebulan. Aku tahu itu, tapi persiapan dilakukan oleh pihak mempelai wanita. Jika mereka tidak keberatan, kenapa kita merasa keberatan untuk hal itu? Ya kan? Kita tinggal menyiapkannya saja. Semua akan baik-baik saja, jangan khawatir. Mereka sudah mencari hal yang baik. Itu semua baik-baik saja. Tapi kita juga harus melihat prospek. Tanggal laku sepertinya ada di kamarku. Tanggal 27. Yo liwat lele. Astami, itu tanggal yang sangat baik. Hanya saya semari lele. Itu tanggal yang baik, tapi kita harus melihat yang lain juga untuk menentukan waktu yang baik. Apa mereka sudah menghitung